Remain seated with your seatbelt unfastened. The use of lavatories and any electronic device is forbidden until further notice. Smoking is not allowed, including electronic cigarettes and vaporizers.
12:40 con destino a Oaxaca. Hello, good morning, welcome to Volaris. This is the flight number 1240 bound for Oaxaca. Aquellos que están viviendo esta experiencia Volaris por primera vez, nuestro vuelo 12:40 con destino a Oaxaca está perdiendo tiempo en base a nuestro itinerario publicado y está listo para su salida. La tripulación conformada por nuestro capitán Alejandro Monroy, el primer oficial Alan Madrigal, mis compañeros sobrecargos Michelle, Dani, Valeria y una servidora Lupita, estaremos atentos a lo que requeramos de todo el vuelo y será un placer atenderles. A partir de este momento permanezcan en su asiento con cinturón de seguridad abrochado, mantengan las persianas abiertas y retiren audífonos para nuestro despegue y aterrizaje. Está prohibido fumar a bordo. Nuestro tiempo estimado de viaje es de 1 hora con 20 minutos. Solicitamos de su atención. Es momento de nuestra demostración de seguridad. En nuestros aviones las salidas de emergencia están ubicadas, 2 al frente, 4 sobre el ala y 2 en la parte trasera. Es importante que voltees y busques bien. Tal vez la salida más cercana está detrás de ti. On our planes, the emergency exits are located 2 on the front, 4 over the wings, and 2 at the back of the aircraft. It is important that you locate the nearest one to your seat. Keep in mind that it may be behind you. Si viajas con niños o personas que necesitan asistencia, es muy importante que primero te pongas tú mismo la mascarilla y luego ayudes a quien lo requiera. We also have oxygen masks located in overhead compartments above your seat. If there is a loss in cabin pressure, these compartments will open and the oxygen masks will drop down. Strongly pull on the nearest one to activate the flow of oxygen. Place the mask over your nose and mouth, adjusting the elastic band around your head to tighten it. If you are traveling with children or persons who need special assistance, it is very important that you put your mask on first and then help others. O bien con la boca usando el o los tubos rojos que están al o a los lados. Está prohibido retirar los chalecos salvavidas de su lugar si no hay emergencia. Toda esta importante información de seguridad se encuentra localizada al frente de tu asiento. Te recomiendo revisarla antes del despegue o aterrizaje. En caso de duda, por favor avísanos. Gracias por tu atención. Disfruta del vuelo. Finally, we wish to inform you that a life vest is located under your seat. If you need to use it, break the seal and take the vest, place it over your head, adjust the strap around your waist, and fasten it in the front. To tighten it, pull on the end of the strap. Children must pass the strap through their legs before adjusting it at their waist. It is important to remember not to inflate the vest inside the aircraft, since visibility and head movement will be reduced. Once outside the aircraft, pull the red tab or tabs to inflate the life vest automatically or manually by using the red tube or tubes on the side or either side. alcanzar los 10.000 pies, el servicio entre nubes estará disponible. Si padeces alguna alergia a algún alimento, por favor indícalo a la tripulación. Todas las tarjetas que cuenten con chip, excepto Visa Electro, son bienvenidas al igual que los pesos mexicanos. Disfruta del vuelo. Obtén un vuelo
tarifa aérea cero al contratar tu tarjeta Index Volaris. Pero espera.
asiento y abroche su cinturón de seguridad. Please remain seated and fasten your seatbelt. Tu cinturón esté abrochado. Los dispositivos electrónicos deben permanecer en modo avión y cancela el uso de audífonos. We will be landing shortly. Place your personal items underneath the seat in front of you. Place your seat back in the upright position, stow away your tray table, and verify that your seatbelt is fastened. All electronic devices must be kept in airplane mode and cancel the use of headphones.
Bienvenidos, hemos llegado a tiempo. Pronto llega el momento de bajar del avión. Permanece sentado con tu cinturón abrochado hasta que un sobrecargo te indique que puedes levantarte de tu lugar para desembarcar. Lo local 6 con 30 minutos. Hola, esta tripulación agradece tu confianza, nos encantará verte pronto. Welcome, we have arrived on time, we will soon be able to depart. Please remain seated with yourself fastened to the cabin compartment indicates when you may start to depart. Local time is 6:30. Arriving on time is a word for safety for the transport ladies in the crew. Look forward to see you again soon. Si continúas con otro vuelo de Volaris o Frontier Airlines, te pedimos contactar a nuestro personal que recibe este vuelo. If you continue with another Volaris or Frontier Airlines flight, please contact our staff upon arrival. Por favor, permanece sentado hasta que el sobrecargo en el pasillo te indique cuándo puedes levantarte para desembarcar. Gracias. Please remain seated until the cabin crew member in the aisle indicates when you may stand up to disembark. Thank you. Órale pues, lo vi, igual. Te veo. Órale, gracias. Desarmar toboganes, bienvenidos a Oaxaca. Tripulación a sus puertas, desarmar toboganes, realizar cross-check.